Polè, polè. Ya. Iyâ, kok. Iyâ, kelar. Lebbi rèng 300 sè ajâgâ, sapa sè mabuwâng, ra? Apa iyâ polè? Ghânèka undanganna Pak Nadi, ghânèka apa pangkat rèng 300. Jadi dia benar ya, suruh masuk. Kayaknya dia bilang, "Bisa masuk, makin banyak orang." Yang mana sapa? Saya coba masuk. Iyâ, maksudnya, angkatnya aja, nah, anu, tuh, lambaran, awak. Sapa ya, nah? Pojok mainan khas. Pokoknya video ya, video. Sè nomer sèttong sè ajhujhul. Sè ajhujhul sè ta' marèrèkong ghâdhuwânèpon Bapak Aswar Tanamira. Jhughân sampè' mongging lao'. Kantos sampè' nomer 2 sè ajhujhul. Ta' marèrèkong dua, ghâdhuwânèpon Bapak Aswar Langsar. Mènangka Sohibul Hajah. ponten. Padâ ola kepar suara, oleh pesen. Bola pasang sampè nomor 2 juga. Bilâ apolong kantha anèko. Sampè sampon ngompol dâri Mungking Cemraga dâri Kantoran. Sampè nomer 7 sè ajhujhuluk Tekka Hajat. Sampè nomer 7 sè ajhujhuluk Tekka Hajat. Kaadhunganèpon Arsodo Tadamira. Siapa lewat dulu? Lewat lorong itu, aduh. Mata Jawa, nah. Apa nih, boleh, tapi nggak hadir, aduh. Salah tahu, salah satu lagu nama sama mana, weh. Bisa.